Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi along thengpi kanghu a-Bolero pickup kenepdun long. Kheroni Southern Rainforest keparlo Jirikindeng Umplung along ajo porphai nerkep ra minute 30 malom joijoi pen birta kelongpon ateng Kheroni Range Forest atum Jirikindeng a-forest camp along kedo atum aphan tongsekot pen ranger ahin pen toidunsi adim aklong an palidun pen Bolero pickup agari lapen thengpi beng thom nepdun longlo. Lapen akangting avarsai cho-en pen kanghu atum kadruk pusi Kheroni Southern Range Forest a-Ranger Monsing Tisso ahin pen pherangke atum athengno than pachinipon. Kheroni pen Sanjoy Killing, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Kep ra minute pho apor Jirikindeng pen si birta long je Jirikindeng Umplung pu adim along bang kanghu atum thengpi Bolero pickup along thapbom pu khobor long amat, lasi loge loge Jirikindeng beat officer aphan dak pen phone call si alangliphan padunlo, lasi Umplung pu adim along athengpi beng thom lapen Tata Mobile, bo Tata, sorry, Bolero pickup isi long-onlo. Si tuve hadak pen vansi pedak dak dak baji pian si nanglelo gari. Thengpi kopi thengpi lo, sir? Athengpi ke hang pen lason seharu pu si kipu arleng lam ke. Beng thom vet thengpi. Chonghu. Nelitum abang ke la ajo kangting so hubitha en pen lo nelitum neli lo lo makat lo. Eke Khasi atum nai ni ma pu, athema Meghalaya gari gari ta.